Mui hiju dhormo hoda hobar agedi Tothagoto Sommok Sombuddhore bondona janangor. Sei poredi porom pujjo Orohot Bono Bhantere bondona. Iyot mottun dangor bhante Indragupta bhante age, tareye bondona. Onuttor Punyo Khetro Bhikkhu Songhore moitrimoy ashirbad, uposthit dayok dayika tomare bekkunore moitrimoy ashirbad gurinei mui hiju dhormo hoda hodung jangor. Te hi hobo, dhormo desona do sobcheye hada juri hoile une besi sunode parapang otte. Ei jabot Bono Bhantere lab peye hoite, hoi ni? Ekkore Bono Bihar huriye, tar pore Saga Bihar age, indi Bhabona Kendro age, sero hittedi bihar onusthan ole yo prai jo desona suno hoide. Asole jedok guri desona suno sedokkani pale no paro siyo. Tomare bej palebar hoda holeyo ui Bono Bhante hoide siyen obode ai. Ekjone bej poja no jini, hodar hodar 1 mon pare honorom ekjone pojaboi. Tare judi 1.5 mon tuli dili, no paribo. Tomare yo bej silo hoda hole, palebar hoda hole, tumi sittur pale no pacchi, sittur bore no hejo, sedokke oide aide. Tobu jittur pare palebade aide, pale palle do Buddho hoyede punyo oi, punyo do lage. Te jai hok, mui ecche muri jiye byoktibor bisoye hom. Te manuj mole edok guri punyo guri de jai. Ek saptar poredi, oneke 2-3 din porediyo goron, te one ek saptar poredi. Te se porediyo joto gotte jat osubide nei, guri pare, siyan hono bada nised nei. Te muloto iyeni guri donne olode manuccho mori gelegoi hudu gelo ami hobor no pei ar. Te manuj elogoi, nahi sorgot gelo, nahi norogot polegoi, nahi tirjok kule gelo. Edok guri jormibar do manujo oi paregoi, tirjok kuleyo jei pare, preto kuleyo jei pare, sorgodo jei pare, norogodo jei pare. Iyeni jaga agede, hudu hudu jebar jaga agede, manuj murinei manuj oi paregoi. Manuj murinei tirjok kuleyo jormi pare. Ta hormo onusare ai punyo onusare. Manuj murinei preto logodo jormi pare. Manuj murinei norogodo puri paregoi. Manuj muri murai debo kule sorgodo jei pare. Edok guri iyeni jormibar jaga agede. Te ekku manuccho hudu jormelogoi do hiyo jon hobor no pai, ami se do dibbo sokku no thele sini hobor no pai. Ekmatro dibbo sokku jattun age, tara hobor pande ai. Se ei dibbo sokku labi do Buddho somoye lakke ai, Sagor bhantegun, Buddho sicchogun. Te ekku do Bono Bhante thakke hoito teyo hoi patto, hintu ami do sittur upojukto noi, tumiyo upojukto noi, hobor no pei. Te edok guri manuj mole ami hittey tare iye punyo guri di, muloto olode murinei muri te judi preto logot jei thai, te ami tare punyo dan dile sekke te pebogoi de te preto logot. Se preto logot thele ei punyo dan gorile muloto tare punyo dan dena. Se mrito byoktibore tumi je edok guri punyo goro, punyo guri ora je punyoan oi, se punyoan bile dan dena. Abar Changmaune ei jabodo dega jiyede, oi iyat sojanot jenei lappoi siyong, tappoi siyong, onek kisu don doi de. Sini dinei tara hei no paron bile. Hoito preto logot jiyede ai, mrito byoktibo manuj mojje de ibe. Te preto logot geleyo, tare judi era maje bhat dogoi, hola pagana dogoi, biskut dogoi, ekka gom gom haddo dogoi de, singori bile hei no pan tara. Tara pebak hubon, edok guri punyo guri urai bhikkhu songhore dan didai, tomar moddhe je ekkan punyo utponno oi, ei punyogan ama mrito byoktibo judi preto logot jei thai, te pok, sedok guri bile dan dile, ei se punyogan pebode bana. Hola pagana yo no pebo, era macche bhat dile seni hei no paribo, ta mujungot thoi dile oi bile hei no paribo seni. Preto logot sedokke sujog nei, sedokke bhat tat hana, mangso loi hana de, hola pagana hana sedokke sujog nei. Te punyogan pebode ekmatro, buccho ni? Ei mul uddesho olode manuccho mori gelegoi, 2 din pore ok, sapta pore ok, 1 mas pore ok, 1 bojor pore ok, je tare iye guri, punyo guri de jai, se punyogan bile tare dan dena, ei siyen pebode te. Judi preto logot je thai, te pebode ai. Te ei sombonde mui Buddhor somoy ekkan kahini hoi dong. Ukko Brahmon, dayok ai, Brahmon jatiyo dayok ai sibe, Janusoni ta nangan, se Brahmonyo nangan. Te Buddho idu jeinei ekbar Buddhottun prosonno gorelloi, "Accha Bhante, ami do manuj mole, se mrito gyatibo uddesyo gurinei punyo guri di, dan di di, iyeni te pok, iyeni te sugi ok, iyen guri di di. Asole hi pai na no pai de Bhante?" Dayokkoi Buddhottun pujor gorelloi. Ar Buddho do bekkan jiyen hobo siyen ekkore, ekkore correct. Mane hono bhul nei. Buddho no janine hono hissu noi, jiyen hobo siyen ekkore sedokke obode. Senotte Buddhottun honokkan desona suninei manjor sondeho thei no pare. Ortat ami hole sondeho thei pare. Hoito orohode holeyo sondeho thei pare, hintu Buddho hole ekkore nisondeho siyen. Buddho janinei hobode, no jani guri no hobo, jiyen hobo siyen ekkore khati. Ekkore siyen obode Buddho hodagan. Te senotte dayokkoi Buddho pujor gojje hoide se Janusoni iyeboi Brahmonye, "Bhante, sedok guri pai na no pai? Asole ami je, ami uddesyo jan tumi duo. Singori je punyo dan de jai, asole mirikto byokti mojje de sibe pai na no pai?" Te Buddho uttore edok guri hotte, "Te judi nirdisto jagat thei thai pebo, ar judi oisthanot thele no pebo." Mane nirdisto jagat jorme thelegoi, paide jagat thele pebo, aro o jagat thele, oisthanot thele no pebo, ortat se jaganot no thele no pebo. Hintu dayokko se hodan no bujer je. Te aro pujor gorillo, "Bhante, nirdisto sthan hi, oisthan hi?" Te Buddho hotte uttor dede dokke. Hudu hudu no pai, Buddho hoi dilo de. Hudu hudu gele no pai. Jemon umille hoi dilunge, manuj mole tirjok huliyo jebar age, munuccho hulodo jebar age, preto hulodo jebar age, norogodo puribello age, debologot sorgodo jebar age, iyeni jaga. Mane jormibar jaga. Ei jaganittun hubot pai, hubot no pai. Buddho siyot hoi dette. Te Buddho hotte manuj, onek manuj agonne punyo no goron, pap guri guri agon. Hi pap goron? Prani hotte goron, sur goron, bebisari goron, tar pore mije hoda hon, mitte baikko, purush baikko, korkos baikko, somprolap baikko hon, tar pore lubi, hingsuk, mitte disti. Edokke pabi manuchun mittur por jogon norogot puribekkoi, norogot polegoi, norogot jedokke haddo, norogot je haddo ni han, asole norogot haddo nei. Tobu Buddho desona dette ai, norogot hono haddo nei, tara kormo phol onusare baji than oi. Haddo sara pabor phol bhog guri guri sidu baji than oi, pappan no porele no moron na bili. Tarar haddo sedokke de. Norogot polegoi haddo nei, te tara pappan bhog guri guri, pappan no purele, pappan sej no ole ayuano no purede tara. Sedok guri baji theban oide. Te norogot pole hotte Buddho jedokke ayu guri thando, norogot jedokke haddo, se hijebe obosthan gorondoi, se hijebe sidu sthiti thandoi. Te sedokke norogot polegoi attiyo sojone tare, tar uddesyo guri punyo dan dileyo, siyen bile osthan, o jaga. Se punyogan paide jaga noi, se norogot pele bile no pebo. Te thik sedokke ei mrito byoktibo judi tumi do ecche 3 bojor olo guri dotte, poilettun duri te judi norogot puri thai oi, no pebo iyeni. Karon siyen bile osthan Buddho hoyede, siyen paide jaga noi de. Toile buji paribe de, manuj more norogot pole oiyo, hono haje edo noi, siyen no obo ar. Ortat te pedo noi, tar uddesyo dile hono haje no lagibo, hono ham no obo, siyen tar punyogane hissu tare ubar guri no paribogoi. Bujilani? Hudu polegoi? Norogot jormelegoi. Norogot honna jaide? Je prani hotte gore, sur gore, por pagolle oi, mije hoda hoi, iya, lubi oi, hingsuk oi, mitte disti oi, ei dhoronor manuchun norogot poron oide Buddho hoide. Ei sedokke norogot polegoi, tare attiyo sojone soddo mone hole sotobar guri didok, hajar bar guri didok, tuo seni hono te ar ubogar no obogoi. Tare te se punyo pholani no pebogoi. Buccho ni? Ekkana monot rageyo iyeni. Iyeni Buddho oi iyot boiyot agede Tripitokot, se doge doge hoi dongotte. Te aro hono manuj, sedokke manujo agonne noney, punyo no gotton, prani hotte gotton, sur goron, por parle mije hoda hodon, ei lobi, hingsuk, mitte disti no agonne? Toma adamot do sagor thebak. Ar tumiyo honorom ekka ekka gorot thei punyo de, puro ejo Buddho dhormo no bujo. Ami no bujir, ar tumi huttun bujibi? Te aro Buddho hotte, hono hono manuj Prani hotte gurinei, sur gurinei, prani hotte golle, sur golle, por pagolle ole, mije hoda ole, mitte bakko, pisun bakko, purush bakko, korkos bakko, sompralap bakko hoi hoi tale. Tar pore lobi, bej lobi ai, hingsuk, mitte dristi porayon manuj. Umile do holunge norogot. Ikku ibe judi tirjok hule je tai, tirjok hule gele tara do haddo age o. Gurugune gachan, sugurune iya nana hiju han, haddo age. Tirjok hule gele tirjokkunor je haddo, se haddo hoinei tara sidu obostan goron tirjok huli. Se haddo hoinei tara sidu sthiti agon. Te ortat sidu tirjokkune se haddoni heinei sidu baji agon, obostan gotton, sthiti agon. Te sedokke tirjok hule gele manuccho, mojjede manuccho judi tirjok hul oi tai, otoba judi guru oi tai oi, sugor oi tai oi, sagol oi tai oi, huro oi tai oi, te sidu jenei je haddo tirjokkunne han, se haddoni heinei te obostan guribogoi, baji thebogoi ebong sthiti thebo. Te siyen obile, tirjokkan obile Buddho hotte osthan, o jaga. Te sidu lumilegoyo, sidu jonmo olegoyo, attiyo sojone tara judi edok guri punyo dan don, siyen osthan hotte no pebode bili. Tirjok hule geleyo pedo noi. Te tumi ecche hudu jiyegoi, hudu jonmo oyegoi do no degor, hintu jonmo oyegoi de nischit mone guribi. Toma gurobo hoi bojor oyede? Oda birat iye manuj tale. Mui do guro mone gocchonge. Te toma se pobo murine judi tirjok hule jonmo oi tai oi, tumi joto sotobar dileyo Buddho hotte no pebo seni. Te o sthanot jiyede, o jagat jiyede. Buccho ni? Te norogot gele no pai, toile tirjok hule gele no pai. Te aro hotte hono hono manuj prani hotte no goron, sur no goron, por pagolle no hon, mije hoda no hon, pisun bakko no hon, korkot bakko no hon, sompralap bakko no hon, tar pore lubi noi, hingsuk noi, sommok dristi porayon, ortat sommok dristi bolte thik moto punyo goronne ai, uju hoda, kormo phol bicches goron, punyo goron, sil palan, se dhoronor punyo guriye manuchun mittur por judi manuj ejon, manuje haddo no hanne, manuje je haddo han, se haddoni hene obostan goron, se haddoni hene tara sthiti than. Buddho hotte ei manuj jagano punyo pebar o sthan, o jaga. Te toma poboyo judi manuj oi tai, hoito Japanot jeinei jonmo oyegoi, hoito Americat jeinei jonmo oyegoi, hoito unnoto dejot Australia jeinei jonmo oyegoi, Bharotot jeinei jonmo oyegoi, bor dhoni poribarot jonmo oyegoi. Tumi indi tare dan didor, te manuj ecche, seni tar hono hobor nw or, hono upogar nw or, te nw par seni bile o jaga, o sthan, nw paide jaga. Toile manuj eleyo nw pai seni. O sthan Buddho hotte, ui Brahmonore uttor dette Buddho. Te aro hono hono manuj prani hotte nw goron, sur nw goron, por pagolle nw hon, mije hoda nw hon, pisun bakko nw hon, korkot bakko nw hon, sompralap bakko nw hon, tar pore lubi noi, hingsuk noi, sommok dristi porayon, ortat punyo goron de ai. Te sigun murinei debologot jonmo oyon doi. Sorgot, debolok mane sorgot ai. Sorgot jonmelegoi do ittun bej suk aro, manujo don ittun bej suk. Sidu jonmelegoi sorgor je ahar, sorgo debotagune je haddo han, se haddoni henei tara sidu obostan goron, se haddoni henei tara sidu sthiti than. Te Buddho hotte se debolokkano edok guri punyo pebar o sthan, o jaga bili. Holle Brahmonore uttor dede, hoyede bo o sthanot thele no pebogoi, nirdisto sthanot thele pebogoi. Te nirdisto sthan huot pai, huot no pai, Buddho bekke guri dette. Te sorgot jonmo olegoyo, sorgot do suk, debogule gele suk, sidu geleyo siyen o sthan bile nirdisto sthan noi, punyo lab guribar, punyo pebar nirdisto sthan noi de. Toile sorgot debogule geleyo suge thebar than noi bote, ittun punyo dan dile tarayo no pebak. Buccho ni? Toile tumi jodi sorgot jo, indi toma attiyo sojon dokke guri punyo dan dileyo no pebak bili. Siyen o bile mane nirdisto sthan noi, o sthan bile siyen o sorgot. Te gelo norogot, tirjok huliye, gelo manusso lok, gelo sorgot. Manusso logot geleyo no pai, sorgot geleyo no pai. Te aro hono hono manuj prani hotte gurinei, sur gurinei, por pagolle honei, mije hoda honei, pisun bakko, purush bakko, sompralap bakko honei, mane lubi, mitte, iye, hingsuk, mitte dristi porayon, sedok guri jibon hadenei. Judi preto logot jei than. Eyon preto lokkan do bagi age. Mui do hoi dilunge norok, tirjok, debolok, manusso lok. Seran hoi dilungo, ikku preto lokkan bagi age. Judi sedok guri pap guri, preto logot do jaide se punyo gurinei noi. Pap gorile preto logot jaide, pap gorile tirjok kule jai, pap gorile norogot poregoi. Punyo gorile manusso logot eje, punyo gorile sorgot jei paregoi. Te edok guri judi pap guri urai preto logot jormo oi, prettune je ahar hene bajon, obosthan goron, je haddo ahar gurinei sthiti than, se aharani hudu? Se ahar bile ittun muri mura judi preto logot jei thai, hana nei, habar sugor nei tarattun. Kolpo, kolpo, ek buddhantor kolpo bile baji than noi de sidu. Ek bador hona, ikko bado hona, ikko bado hona bad dong, ikko bad porjonto bile ahar no jude tarar. Ek kolpo, jini idu no ek kolpo kal, ek kolpo somoy. Ek kolpo kal, ek buddhantor kolpo kal bile onahare haddo hei no pan. Ekko bad bile porjonto hei no pan tara. Sedokke guri thebandoi. Onahare kudar jontrona bogi bogi preto logot thebandoi. Habor sugor uri no pan, habor sugor hissu nei. Te tara sedokke guri duk pebe thandoi preto logot. Te tara haddo hene oi, habor sugor hene oi? Idu judi attiyo sojonune se jemon tumi guri dor, toma ei muri jeyebor bap ma agon, otoba puo agon, sigune judi se bere uddesho gurinei judi punyo dan di don, ortat edok guri punyo dan guri don, se punyoan te sekke pebo bili. Preto logot jei thele. Tara preto logot haddo nei diye ittun padi dile, punyoan dile te pande. Te ei punyoan di dile preto logot se punyon pele te tar bile dibbo ahar utponno obo. Debota jedok guri haddo han, sedokke ahar utponno obo, haddo utponno obo. Te se haddo hene te suge te paribo, suge obosthan guribo, suge sthiti thebo. Tar pore habor sugoro sedokke ittun punyo dan dile, se punyor bole dibbo bostro utponno obo. Debota une je bostro poridan goron, je habor sugor uron, seni lab guribo te, seni urinei te bile te suge te paribo. Toile tara haddo ani, preto unor haddo ani olode ittun. Manusso logottun punyo dan dile, se punyor bole seni utponno oide sekke te tar haddo he pande, sekke te haddo hene sidu dole obosthan goron, suge obosthan goron, suge sthiti thanne. Buccho ni? E preto logot ekmatro punyo dan dile prettune te pande bili. Buccho ni? Te toma ma muri jeye, bap muri jeye, bei mojjon, puo mojjon, sigun preto loge no jan hon hene hoba? Hoi ni? Te judi preto logot te thai, eto kolpo, kolpo kolpantore je sedokke onahare duk pebe thebogoi, ekka sit no pure ne jeni hobor pele? Sit puribo do, tomar pobo tomar sit no puribo ne? Te judi, tumi judi hobor pode oi, pobo bile preto logot jeye, sedokke bari duk pebe agegoi. Ak diya no ebo ne punyo? Ei senotte iyeni sikke gorana, edok guri punyo dan dile te preto logot pene te sugi oi paribo. Buccho ni? Mo hodani ekku buccho na no bujo? Iyeni Tripitok boiyot agede sedok guri de. Te toile pranigun jormo obar sthan hi hi? Siyen aro poncho goti hoye, pacchan goti, goti ottot sindi jebakkoi de ai. Manuj molegoi tirjok kuliyo jei pare, preto logodo jei pare, norogodo jei pare, debo logodo jei pare. Seran. Aro manusso lok, manusso goti age, manusso jonmo yo oi pare. Er moddhettun matro preto logot gele tara onyo ane haddo age, haddo hene obosthan goron sthiti. Hintu preto logot haddo nei di. Se haddoni olode ittun attiyo sojone punyo dan dile, se punyor phole utponno oide dibbo ahar, dibbo bostro, sekke te tara se haddoni hene obosthan guribek, se haddoni hene sthiti thebakke sidu. Te ama bap ma mori gele, bappoi hoto upokari, maboi hoto upokari amar. Te sibere judi sedok guri punyo dan no dile, ama dokke okritoggo hudu agon aro? Te senotte ma bap mori gele oi sedok guri punyo dan di dena. Jate te preto logot jei thele settun sugi oi pare para. Ekkore je punyor phole preto logottun je mukto obak siyen o noi abar. Preto logot jedok guri dugot agandoi, se dukkan lagob obode. Ortat haddo hei no pande siyen, haddo utponno obo, dibbo ahar pebak, ebong bostro habor subor uri no pande jaganot habor subor utponno obo, sekke debota dokke guri sugi thei paribek. Toma punyo an oi jai. Toile sedokke ole di dena usit noi? Oi ni? Punyo dan dena usit. Senottei bap ma buro buri bap ma mole po sagunottun ekkan kortobbo age se, sedok guri je bhikkhu songho, siloban bhikkhu songho aninei se prettor uddesho guri punyo dan dena. Bujcho ni mo hodagan? Se tumi age dinot Changmagune lab poi siyong diye janne bo sojanot muiyo de icchong dayok thakke. Bujei no pare aro mo pijinga ekko olode mui bhikkhu oyongi, mo dayok babo ma bo mojje, te mui mana hocchonge se lab poi siyong, tap poi siyong hissu no lagibo hijeni no dogoi. Bhikkhu songho ebak, bhikkhu songhore ja guribe, je se punyogan tumi tare dan dibe de. O, adara boi. Dayok pijinga babile ghor birodhi. Ami jonommo guri ejir, bhante aro seni hi gorer, ei se tara amattun bej bujonne. Te mui hoyongoi di, mui hitte no gorana mui bujei dim. Hitte gorana te bujei dok. Hissu nei, uttor nei. Bujei di no pare, bana bana ui lagibo hodi. Agattun dhuri guri ejir. Te agattun dhuri Changmagune padari gajat agi etton, hama madat agi etton. A seni gorode sale tumi. A seni ye poriborton oi jar goi. Seni noi de noi. Hi no lage o seni? Laj gore para o. Ekku bek bigyan jug oi jeyegoi, manuj unnoto oi jeyegoi, ghor bari paka oi jai, building oi jargoi. Haje bek unnoto oi jargoi. E Buddho dhormo ano Bonobhante utponno onei, Bonobhante bekkani bangi der. Ami Tripitok pori pori tomare bujei dir. Bek ago iyeni bul pajar o. Haje se lab poi siyong, tap poi siyong seni noi, Changmar iye mitte disti age seni, tun sigi ecchon, se oddongo gurinei, seni ui mo pijingabo, tara honge hitte gora pore tui more bujei de, hitte gora no pore mui bujei dim. Mui do bujei di parong, hintu te bujei di no pare. E sedokke de Changmagun. Hono hissu hobor no pan, bana ago iyeni duri ettonne. Bujcho ni? E sedokke ai dol lagai hone. Dol no lage bana duri. Buddho doge guribe de. Buddho jeni hoye seni correct. Buddho jeni hoye seni sotto. Bujcho ni? Seni agot iyeni, ini Changma bohut bul, bul iye duri ecchon. Kusongskar mitte disti pale pale ettonde ai. Noi, noi. Seni noi de iya. Seni dol lagebar ole tui dileyo dol lagebo, no dileyo dol lagebo de. Seni tomar ekkan dharona adi ai, no dile dol lagai, ei se dharona adi ai. Te edok guri Buddho Brahmonyore bekke guri diye de. Te Brahmonyo dole buji pacche. Te sekke hoite ei niyome soli ejer, manuj mole edok guri guri donne ai de. Bujcho do iyen ebar? Te Brahmonyo aro pujor goillo. Hoide bhante, accha gyatibo preto logot jei thele pai. Te se gyatibo je preto logot jei no thele, te seni honna pebo ekku ami guri ditte eni, seni hi obo? Te Buddho olode, te no peleyo aro tor ago jonmot, bohu jonmot gyati preto logot thei thebak, sigune pebak. Hoide bhante tarayo judi no pan, siguneyo judi no pan, te se agedi une pebak, se agedi preto jiyonne une pebak. Te ami jabot je jonmo oi oi ji, hoto attiyo amar ago jonmo attiyo pabor phole preto logot porjonto ejo uddor oi no patton, no thebak ne sedokke. Te Buddho hotte ago jonmot preto oye sigune pebak. Bhante hotte preto loge judi hono attiyo sojon no tan honna pebo jeni. Te Buddho hotte osombob. To attiyo preto logot no thebak siyen osombob hotte. Ortat je hono attiyo preto logot oi agon ejo. Ei bekkun tomar attiyo sojon otit jonmo hoto hoto jonmo oye, je hono jon preto logot sagor agon. Buddho judi theda de hoi di pailun, mo ali abar attiyo hodok hudukko agon preto logot. Bujcho ni? Je hono attiyo sojon ago jonomo igun agon de preto logot. Jemon Buddhor somoye ekkan ghotona ghotte de, uggo bhikkhu orohot oye te, Ganga nodiyan par ode, Buddho loi bhikkhu songho soho, Buddho soho par odon ek somare. Se bhikkhubo nang olode iye Boddoji. Hi Buddho par ode arode moddhe lume goi je, hoide Boddoji tui purbo jonmo Pranat raja ele bhikkhubore hotte. Se ekke ekkan building-ot tui obostan gojjoj. Se building-an hudu age si? A bhante Ganga tole age ai hotte. Obak obak noney. Hi uju parode parode, se Ganga nodiyan parode parode, hotte, iye, Boddoji, tui purbo jonme, ago jonme, je Pranat raja ele, Sekke ekkan building-ot royot, se building-an obostan gojjot, siyen hudu? Hode bhante Ganga nodi gorbot. Tumi ekka hoi di paribe ni? Ui orohot oyede bhikkhubo dibbo soge sene dekkede. Se amolo building-an ejo Gangar tole agede. Te onyo onyo bhikkhugune sunyon de, tara loge agonde haja haja bhikkhugun ai. Orohot no onne bhikkhugune ai. Oh, helle bhikkhu oye ecche, iya, orohot olatte. Hintu te bidire orohot oye sekkene. Grihi obosta orohot oye, te Buddho bhikkhu guri di tare. Hintu onno onno bhikkhugune tare hobor no pan orohot oyede. Te Buddho jokke Ganga nodiyan par or, bhikkhu songho do, te pujor te Buddho purbo jonme Purana Raja amolot je building-ano roye siyen hudu. Jehetu te dibbo chokku utponno oye, ikku do tele hobor pai. Hudu hi bekkani hobor pan tara. Hoide bhante Ganga tole age. Te o bhikkhune hodonne, "Oh, helle oro, iya, probajja oye, oro tolatte aro." Te Buddho hotte, hoide bhikkhu songho tore sondeho gotton ekka, sondeho dur guri de tare. Te bujje te. Te hi gocche se Ganga noganottun riddhi dara agajot udinei, edok guri panit attan borinei, se building-an tuli degeye de. Se building-an agajot tuli degeye de. Ekkore obak manuchun, bhikkhugun dayokkun. "Pah, a hene hobor pai de siyot agede siyen?" Te siyottun bile de building-an jokkon tulle, beng juri potton, sap juri potton, dur juri potton, iye mach juri potton bile janala seredi ai, doroja seredi. O Buddho iride, iride, iride iya, to attiyune hosto padon. Ta attiyo mane hi? Te se building-anot jekke raja elo, purbo jonme raja oye, se amolot ta attiyo sojon bile se building-an lube siyot jonmiyon de. Beng, dur, sap, mach, one siyot building-anot somei agonde ejo. Se Buddho jir purbo jonmo attiyogun. Te jekke raja elo, sekke ta attiyo noi lange. Te muri jene do sorgot jeyegoi, se Buddho ji. Ikkunu se beng, sap, durun bile sekke amolo ta attiyogun. Hene hene se building-anor proti akristo tara lub gurinei muri jene siyen guri tirjok hule jonmo oyonne. Jegon building-an agajot tulle panittun, juri pottonne janala seredi, doroja seredi puk pak puk ade Buddho hotte to attiyon hosto padon. Ta attiyo mane purbo jonmot attiyo. Toile so sekke manuj elak sigun beng durun. Ikku ta attiyo. Se attiyogun ikku sap mach beng onei se building-ano bidire agonde, juri pottonne. E thik sedokke tomaro hoto, amaro hoto otito attiyo preto loge thei thebak de. Te Buddho hotte preto logot nei to attiyo, osombhob siyen. Tar mane agonde. E tomaro bekkunor ago jonmor preto ulet jeye, pretot puriye sedokke attiyo thebak si. Te Buddho hotte preto logot nei, no thebak, siyen osombhob. Nischit thebak. Te hintu se preto hono prokare prettune no peleyo, je tumi je dan guri do Buddho hotte, dan goro, se danor punyoan tomar thei jebogoi. Te hi tare uddesho guri dode sen doi. Se tomattun hi punyoan bekkan sari gelo nahi? Se punyoan te no peleyo, toma idu thebo. Buccho ni? Mui ekkan upoma dong, punyo ekjonore bhag dileyo, nijo idu punyoan thai. Ikko seragotto redot judi dibe serak doro, ukko serak, serak, serak do sino. Ikko seragottun duri aro dibe serak doro. Toile poille serakko agonan homibo nai? Je ode ode thebode noi, hintu dibe serak oye bacche aro, agun bacche. Oi ni? Judi ek grambasi judi 100 poribare judi ikko seragottun agun doran, 100 poribare judi ikko seragottun agun doran, poille doriyonne se serakko agonan homibo ni? Ikko seragottun 100 serak bari jeyon doi. Tuo no home iyen o. E thik sedokke tumi jotoi punyo dan do kenana prettunore, je punyoan oye siyen tomar ode ode thebo, uteyo pebo aro, prettoyo pebo. Buccho ni? Buccho ni upasok? Tumi jotoi bhag do na keno tomar gyatibore, prettore, teyo pebo, o punyoan tomaro thebo. Serakko jemon ikko seragottun 100 serak dorele redot, o serakko doriyonne serakko agonan ode ode thebo, nahi homibo? Durbol obo nahi serakko agonan? No homibo. Tel purele te durbol obode se agonan. Tel jodokkon thai te ode ode solibo. Hintu serak aro 100 serak doriyo sigun jollon. E sedok guri punyo bhag dile prettunore, jotoi pretore bhag do na keno, Punyo tararo bagi obak, tara pebak, toma idu punyoan toma ode ode tebo. Ei punyoan Buddho hotte se Brahmonore, se prettune no peleyo, to idu tebo tumi punyoan, toma idu tebo. Tumi bak dileyo, je toma idu tebo se punyoan. E tumiyo jeni punyo goror, tomar se pretto uddesho guri duor, pobor uddesho ai. Ui preto logot jela pebo, hintu preto logot no tele, te no pebo, tomar oi jebo punyoan. Bonobhante uan ekka hong, sen diyo dole buji paribi. Punyo, Bonobhante ekkan post office-o upoma an dido, hoito jara bhante desona mobile-ot suno tara hoito siyen pei paro. Bonobhante ekkan desona hoide sunnonge, manuj muri gele palleyo udine, no palleyo udine, Changma une bile hon. Hi bana uddesho guri dena, te peleyo udine, no peleyo udine. Te Bonobhante ekkan upoma dede, hodar hodar ekko rangamastettun puo, siledot agegoi, lega sige loi di ai. Te siledottun sidi lekkede, "Ba, mottun tenga lakkon, 20,000 tenga lakkon, ekka tenga padi do." Te ta abe hobor penei post office-or maddhome, ikko do post office-or temon haj kormo nei. Ejo thele obo te siyen bor iye nei ar, ikko jogajog do aro unnoto oye. Te ta abe judi postot judi jene money order guri degoi, te se money order gotte puron gojje hoide thigana olode siledot. Ta pobo silet thai de ai. Te siledot thigana diye. Ta pobo judi sidiyan jekke lumegoi, hono karone judi ta pobo judi Rongpur jai, indi siledot nei ar, hono prokar judi Rongpur jai, te ekku se siledot thigana anot diye jogon, te ekku se tengagun hi obo? Te do siyot nei ar. Siledot nei, te Rongpur jeyegoi. Ikku se tengagunor obosta hi obo? Tengagun hi aro Rongpur togei togei jebak? Nahi ferot dibakkoi? Ferot dibakkoi de noi. Te Bonobhante uan olode sedokke. Te judi se siledot thigana no thai, Rongpur jai oi, tengagun sorkari niyome sigun aro back guribe. Hintu idu ta thigana ano age aro. Se kammot, lebo babot, indi prerok, mane prerok papok. Ortat jibe pebo sibe thiganan, ar indi padette prerokko thiganan o don. Te se ijebe prerokko jittun padeye, se thigana aro tengagun ferot dibakkoi. Aji no jebak tengagun. Buccho ni? Te indi aro tara pebak sigun tengagun. Te ute nei jogon, thigana nei jogon, te no pai, indi aro ferot ecchon noi. Te Bonobhante iyen upoma dede, preto manuccho mole preto logot jei thele, ortat siledo thigana no dokke ai. Preto logot tumi se thigana no uddesho dotte, punyo ani. Te judi manuj oi thai, toile ta se preto thigana nei de noi ne ar, manuj muri jede ibe. Toile manuj thigana oye goi tar ikku, preto thigana nei. Tumi do dede preto thigana ai. Punyoan dotte preto thigana yo. Toile te pret nei jogon, te jiyede Rongpurot, ortat manuj ecche goi te. Te ekku te manuj ole no pebo mui hoi dong. Te no pebo jogon se punyogan toma idu ferot obo hoi aro. Se punyogan tumi jara jara duor, tomar oi jebo hoi de siyen. Buccho ni? Ei dokke guri Bonobhante upoma dede de. Te thik se dokke ei tumi ecche jiyen guri dor, siyen te ferot obole jei no thele, tomar obode ai se punyogan de. Oi iyot siledottun tengagun ferot odon noi para ai. Tumi dotte ferot thigana, te ferot nei, manuj jonmo oyegoi, hintu se punyogan tomar obo. Te undi aro serakko, jotoi serak doro na keno, ekko seragottun, je ode ode siyen debo. E tumiyo jotoi pretunore bak do na keno, toma punyogan tomar ode ode debo, siyen no homibo. Oi barede aro, punyo bak dile punyo bare sede, je punyo pai, siyen ekkan baribo. Arek jone bak pele, taro baribo, teyo punyo pebo. Ei sedokke ade, te bujilani? Edok guri ei senotte hono uddesho nei, ei manuj mole edok guri punyo donde otte pretot jei thele. Te hobor no otte pretot jiye na no jai o. Te pretot jei thele pebode ai de. Abar pretodoro bile, pretot jei thele bile bekkune no pan, pach prokar na so prokar pret agon, settun moddhe ikko porodotto jibi pret age. Ei pach prokar, so prokar pretottun bana sibe paide. Ugune no pan bile. Porodotto jibi pret. Ortat pore diye, attiyo sojone diye, seni lab gore ene porodotto jibi pret hoide tare. E sigune ele pande. Onno onno predottune no pan. Buccho ni? Ase peredot jeye na no jai hene hobor pelongo. Je tele do pebo, no tele aje no pebo de ai je punyoan. Se punyoan britha no jebo, siyan je dan goror, tarar obo de ai de. Tai dokke guri punyo guribe de ai de. Iya, Accha, jai hok, ei sej guri dong. Ei tomar mrito byoktibo judi preto logot jei thai, sedokke paide jagat jei thai, te iyeni penei sugi ok, dugottun mukti ok, te tomaro ei punyor phol nirban labher hetu ok, biccho prani sugi odok ebong sokol prani sugi odok, bekkun nirban lab gottok, ei ashirbad gurinei mo hodani sej guri dilung.